Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā hoʻi rā mā te taime i ʻō nei tātou i mua noa mai te faʻanahoraʻa i ravehia i teie mahana, 79raʻa te matahiti e faʻatupuhia ai te ʻōroʻa nō teie piʻiraʻa tā te tenerara De Gaulle, e mua atoʻa vau i te tahi atoʻa tiʻa o tei haere atoʻa i roto i te ʻaroraʻa nei. ʻIa ora na, Pāpā. ʻIa ora na. Billy Frank, e aha te matahiti ʻoe i haere ai i roto i te tau tamaʻiraʻa? ʻUa haere vau i te tamaʻi i te fenua, te pitiraʻa i te tamaʻi i te fenua ʻInitia Taina. I te matahiti 1966. Mea rahi ʻoutou i roto i tā ʻoe pupu, te haereraʻa mai i ʻō nei Tahiti, haere atu ai? Nō Tahiti nei, ʻaita i ʻite, tāʻu i ʻite nei, ʻo vau noa hoʻi. Tei haere i ʻaro, i roto i te nuʻu Marite, e? E teie nei, 79 atu ra matahiti i roto paʻi i te ʻōroʻa e tupu i teie mahana, pauroa te matahiti haere mai nei ʻoe i roto i te ʻōroʻa? E, haere mai ʻoe i roto i pauroa te mau ʻōroʻa, e teie nō te 18 nō tiunu, pauroa te matahiti, haere mai vau e faʻahanahana te mau ʻaito māʻohi o te pohe nei taua ʻaroraʻa i Farāni, nō te pāruru te hau Farāni. Teie mau fētiʻa tā ʻoe, e aha te auraʻa o teie mau fētiʻa tā ʻoe? Te mau fētiʻa tāʻu, e fētiʻa Marite. Te fētiʻa mātāmua, te Purple Heart. ʻUa pēpē vau i toru taime i te taua ʻaroraʻa. Te piti, mai te parauhia nā roto te reo Farāni, e mea, Défense Nationale. Te tare ʻoe. E te piti ra, ʻua faʻaʻepe vau i ʻInitia Taina, ʻua hau te toru ʻāvaʻe. Te tare ʻoe, i niʻa i te taua ʻaroraʻa. E. Māuruuru maitaʻi, Pāpā, nō te mau. E, māuruuru paʻi e te fārereiraʻa teie mahana, nō te faʻahanahana te mau ʻaito. Mau ʻaito atoʻa o te pohe nei te taua ʻaroraʻa i ʻEuropa. Terā tamaʻi rahi, e i Pātitifā atoʻa. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.